Dimteng ti tiyempo, iti panagtungpal da Jose ken Maria, iti seremonya ti pannakadalos, kas mayan norot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem, tapno idaton da iti Apo, kas na ilanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna alalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo, kas mayan norot iti linteg ti Apo. Sa nga Paris apagaw, wenno dua nga urbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managboteng iti Dios, ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda ken kuana ti Espiritu Santo. Impaltiing ken kuana ti Espiritu Santo, adin tumatay agingga a makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu. Simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramiden da ken kuana ti bilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket dinaydayaw na ti Dios. Kinunana, ita tatinongpal mon ti karim o Apo, palubusa mon a pumusay asitatal natoy adipen mo. Nakita kon ti panangisalakan mo, nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao, may sa asilaw amang lawag kadagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti naganak, iti ubing ti sinao ni Simeon maipapan ken kuana. Binindisyonan ida ni Simeon, pinili ti Dios daytoy nga ubing apakadadaelan, ken pakaisalakanan ti ado iti Israel. Kinunana ken Maria, na ituding apagilasinan asopyaten to ti ado a tao, iti kasta mailatakto dagiti nalimed a pampanunot da, ket tapusom salputen to ti ladingit kas maysa anatadem a kampilan. Addamet maysa a propeta abaket nga agnagan Ana nga anak ni Panuel, iti tribo ti Aser. 7 atawen a nagdinnada iti asawa na, ket 80 ket 4 atawenan a nabalo. Saan apimman panaw iti templo, aldaw rabii ang nagdaydayaw iti Diyos, nagay-ayunar ken nagkarkararag. Iti daytamet lang nga oras akaadda ni Jesus ijay templo, napanniana ket nagyaman iti Diyos, sa nagsao maipapan kadagiti amin nga agururay, ti pannakasubbot ti Diyos iti Jerusalem. Idinaaramid din ni Jose ken Maria ti amin nga ipaannurot ti linteg ti Apo. Nagsublida ijay Galilea, iti ilida a Nazaret. Dimmakkel ken pimmigsa ti ubing, napnuan sirib ken adda ken kuana ti parabor ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Piyesta ti Sagrada Familia. Pamilya ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, kin Apo San Jose. Apaya nga ti pamilya, maawagan na santuan, holy, sacred, sagrada. Kaya isuda, natural nga nasantuan di pamilyada, taadda ni Apo Jesus. Natural nga maawagan nga sagrada, taadda ni Apo Jesus. Kada tayo met, kas ano met ti panagbalin na ti pamilya asagrada. Umuna, i-define tayo anya ti pamilya. Pamilya, natural family, father, mother, children, or a child. Ado met extended families. Dagiti mabalin tayo nga ibaga nga kameng ti pamilya tayo, orehan nga direct a pamilya tayo. We have to accept nga ti pamilya, isuda ti immo na anangayat kada tayo. Isogarod nga impultit da tayo, isogarod nga inyanak da tayo, takayat da nga karigatan, dagada nanang kintatang tayo, no mabalbalin, no kayat da, patanuren da tayo anasayaat. Kada kayo anaganak, no mabalbalin di anak yo, patanuren yo mat nga nasayaat. Inayat yo nga rod, inayat da kayo. Akseptaren tayo da itata, isudagarod ti umuna pamilya tayo. Ngam haantay maidinay, ti kinapudno, hantay mo't mailibak ti kinapudno, no isuda ti immuna nga nangayat kada tayo ti pamilya tayo, isuda mo't laeng ti immuna anak kapasakit
kada tayo. Haan asabali. Uray kay inggagara damang kinsaan ti pamilya tayo, isu damot laeng ti immo na anak kapasakit kada tayo. Ayan na nga ron ti perfect family. There's no sa perfect family. Awan ti perfecto a pamilya. Amin a pamilya at dalata pagkurangan na. Ngay sa bagay, at nga takada kayo, sino ti perfecto ti pamilya na apo? Oh! Awan? Sino ti perfect ti father na? Ngay, di ka no, may isang ubing dyan na, congratulations, at naging ato ima na. Sino ti perfect ti inana? Ngay, perfecta, tinagad na, natayan. At the perfecta dyan, mingam natayan. Awan ti perfect mother, awan ti perfect father, awan ti perfect nga pamilya. At dalata pagkurangan na. At dalata pagkapsutan na. Awan ti kunam nga conflict, at dalata conflict. Uray niya kung kuna tayo. Adda nga pag kinaawatan, adda masaktan tinakam na, addan tulat na masaktan tinakam na. Ante nga ibaga nga, smooth sailing la amin na aging ganat, haan, tao, tinagyan ti pamilya tayo, tao, kamo tayo ti tao, narukop, mailawan. Isang addan tulat na masaktan, addan tulat agsakit tinakam na, addan tulat na agkurang, haan na maitid amin, addan tulat tamot agsobraan di relasyon, adda anya na ganan, mauberan ko na anadayjay. Ngamaan niya nga roti aramidan tayo. O rida kami mo't ngam perfecto di pamilya mi apaya. Imaginam ta anak da ka sangapulo, di pala perfect da jay. Perfect na sangapulo ka magkakabsat. 13 kami kumano nagbiag da amin. Adda na tayo nga talo. So nga di pala nga ta perfect da jay. Gaputa sangapulo kami. Ado dagitay kurang da. Ni amang ko, makitaltalon, awan talon mi, ni inang ko, na ilumlum di unag ti balay mi. Kagaputakas ta ti pamilya, no idi, ado dagitay makitak nga awan iji pamilya, nga adda ti dadduma. Idi pa'y lamang rugi kam nga agbasa ka, ne, adda bagda. Kasya, inya ti bag ko, dati nga silupin ti asukar nga marka manok, hanya mo daya ta rich kids kayo. Nagpuskol daya uray kumpayom, narigat mo makumpay, aw makas daya sa tatan. Kaawam mat, papel lakin lapis, awam pa ti sharpener, tahar in English. Nga sharpener, awam mo ti sharpener, bunang nagngudil mo na, di ba hanga na saya ato man di taharnan. Ammo ni inang ko ti eraser, iso nga ti eraser mo, datatam mo do, la, mayamat. Kaado na kita apalak, kala ko maidi, makiluglugang kam la ti bisikleta. Awan bisikleta mi, agyanak jilikod, pasalugan bi San Jose. Kamu yun agbatay ka jilikod ka mayat na ikilo-kilo na maisagid ta yan ti lakpom, di pilid na. No na ikaglis di sa akamon, taubot mo ti preno na krrrr, ang naikananag kay Jayan. Kung mapapalak, siguro kung kunak idi aging gana di high school akon, siguro no, may saak nga inanak, makagatang ko nga tamo da inang ko ti bisikleta. No may saak ko inanak, makagatang damo nga tatibado. Uno taltalo kami kuma, makagatang kami kumamot, at ang makagatang damo nga ta kuma ati TV. Amuyo kanya mi idi, imbag kanya yo ta nababa nang kay nga naiyanak. Adda kay pala di unag tityan ni inayo kadda kwartayon, da kami awan. Apang ka makibuybuya ti TV, amuyo ti tinidtid, anyo mo ti tinidtid, nagrik-karik ka nga bulo kas diyan, makisirisirip kam lang kas diyan, nagdidinoron kam diyan tinalawlawa, tawang nga rod matib TV. Isa di pang panunod idi, no kumamo no ti amang ko ki engineer, ti inang ko kumakemestra. Sabagay diyak kayat ti mestra nga inang na uyong, tauray di balay ka, mga taamin na. Kasi ti kong kunak, nung nga tanukas diya tinay di makkelak, no kumano di makkelak mo ti sete, hang kumamang ay jay ubbog. Sumuksok-sok di kinawayanan kada kapanawan, iso nga piglatan at atumang gadarunag. Kasi ti kong kunak, nung nga tanukas jay, no kumano basit kam lang kakabsat, hangata nga may mayat kuma, ngam no kita, can I change the history of my family? Mabaling ko ka di abalbalyan? Haan. Oray panawak day ta pamilya, isuntolat ti istorya ti pamilya. Haan nga agbaliw.
Kano kumano, aduti kumana, ngam frustration lat ited na dahil dyan, haan nga perfecto a pamilya dahil ta. Ngam kunana dahil dyan, when there's no such a perfect family, but ureham mo mabalbal yan di istorya na, mabalbal yan dahil ta a pamilya, ti panagkitam, tapno agbalin anapintas, agbalin anaragsak. Anya ti umuna nga aramidam, accept kunana dahil dyan, acceptarek, taga-ubog kami, sang-sanga pulo ka mga kakabsat, nataydan dagiti naganak may naginunada nga natayon ta si ka, mamuti sanga pulo anak na di kapela, darsen ti matay ta, makaamuda mo. Makaamu kayo, nakaon ko na naman nga tana. Kaya nataydan, ado kami agkakabsat, di panawon ako gubat, riri, I have to accept nga kasya di pamilya. Haanak nga agbalin ang naragsak, no ti pampanunot ka, no kuma. Awan ti ragsak nga ited na dayay. Anya ti makatulong dayay, I have to accept nga dayta ti pamilya, dayta ti dimmakkelak. Amuyo dagiti konflikt, amuyo dagiti rigat, amuyo dagiti nagbalin nga panubok ti biag, katkatawaan mi a pamilya, tapno agbalin kami nga naragsak. Konflikt normal dayta tatataot nagyan ti pamilya. Ngam na dayta konflik yo aging gana nga lakay kin bakit kayo isupay lakkem nyo ka no kanto nga agbalin anaragsak. Dagitihan nyo nagkaawatan ka isupay lati pampanunutem aging katataka no kanto nga agbiag anawaya. Kas ano pa nang isuro ko na di jay. Daamang kininang ko natural ti panangisuro da sharing. Kas ano ti sharing kanyami? Haan ti sharing kanyami, ti panangibingay kunana, haan nga gaputa, addaan ka, mangiburay ka, haan. You know, kilaban, amuyo ti kilaban? Uy, amuyo kilaban? Amuyo da kami, gapo kam dya, eskwela, di gad mabisinang kamot, napang ka nagbasa, sumangpot ka ti malam. Maang-angot ko, di ka arroba mi, ginanay na, agluto day tay, dipig nga sa bang imprito. Digad nagbanglo, ma-imagine mo, jay nanam na nga dito, imprito nga dito, iso merindar da no sumangpo da. Uno saan apan na turon-turonan. Kada kami, masango ayan ni inang mat, kinadayalot po na awan. Ang tikas tami, lokatam di kardero, ops. Kilaban, ngam amom tibilin, addapay da addem nga sumaruno, haamo akanan amin. Kayak nga kanan amin dayet na mabisinak nga rodaan, ngam laglagi pa ti sharing kanyami itiddaam dagita addim. Adda tagapulot mi tagdapdapil kami di adda tagasinsin ko dumadapil bumabalikot sa dayta. Adda lata tagapulot ijay sirok isu ti iwakawak mo di kilaban ngam no adda na adda ammo nga hampay simbang put di sa nga basit nga kilaban uri di lain tingarab nan amuyo tingarab. Brim, magja mo basta makaammo kayon. Daya ngarab na, imbes nga kanam amin, haan apayan na ibilin nga haan, taadapay suma, dayta ti sharing, natural nga sharing. Kanyami hangaga po taadaan kano di panunutem nga addapay maawanan. Kitaan nyo, natural ti sirib ni inang ko, itiddaam taadim, kunana. No mintiddaan, ay sos apo jak ammo. Kasano ti discipline kanyami? Awan ti adda karbengan nang agipulong. Ni anan ka ko, ni anan ko. Numumaday di inang tano agkudol kay ito masingit no apayamo dati kasakitan dati singit nga makidol tayo silang mo. Awang karbengan mga agipulong apaya kahit nga sa unhang kayo nga aga-apa. Maipulong ka wano siya agipulong makudot ka. Dahil di amang no nagapa kayon, uri na nga baka wano naabak ka sanot. Disiplin diya kahit nga sa unhang kayo nga aga-apa. Awan ti karbengan nyo nga siyempre nagadup panunutin da datapay agap apa obrayo mat. Dagadya ti natural ije pamilya di makala idi aka kagurgurak. Hammo pay maibaga jiri nam. Imbes nga ilaban mo jiri nam. Agsong ka. Sumungbat ka. Nang ka sumungbat ka. No, sumungbat ka. Kuna na mula. Natural. Dahil ti ko na, idi, ti pampanunutek, apa yung kastoy dati di makkelan, apa yung kastoy, idi ko na adal kon, ay, dagidigayam, kakaasi nga sumuksok-sok, da amin nga piglat ti tumeng ko kada sakak, iso dati, dagiti piglat, nagbalinda asiglat,
dagidirigat nga napasaran, nagbalin akat katawaan, nagbalin na pagraragsakan, ti ammok idi, minalas a pamilya, taapaya, awan di awan, haammo gayam, apaya, nagasgasat pay laeng, at ado kami. Gasam dayta manok, you know manok? Ho, amuyo manok. Agparti ni amang ko. Kasi nga pulo kami plus to, adda pila na ikamang, bisag gagay sa kam latagbat. Hamo mabalin nga idwa, tanod na nagdwa ka, mawang ka. Adda maawanan. Naglaing day di amang ko kunana, ang day to'y tibagim kunana. Koraid, ta uray, 2 oras, maungot-ngot-ngotan, hamo maibos di kudil na. Koraid la tatibagim. Ngam day jay, idikit kita ang jirigat, hamo gayam. Pintas na magayam, isumagayam ti simikkilan. Kakungkunak idi, isukat ko, ano ko man mabalbalin, sukatan dati a pamilya, haan. Haan mo mabalin ang sukatan. You have to accept nga dayta ti pamilyam. Anya matikas ano ti panang balbaliw mo dayta nga pamilya. Haan mo mabaliwan, ida nga, agbalinda amin nga nanamay, agbalinda amin nga, no. Agbalin nga naragsak dayta nga pamilya, sigon king ka. I love my family, uray kas jayda. Ay ayatek ta ida uri adot pagkurkurangan da. Dadtoy nga rod ti kunan ni San Pablo kadagiti taga Colosas, anya ti kunana, da kayo atat tao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana, nga rod, ikawusyo ti kinamanang nga asi. Uri na sakit det a pamilya, mabalin tayo nga ayaten, agbalin nga nasaya at manang nga asi. Kinaimbag, ikarkarigatan tayo at agbiag nga naimbag. Kinapakumbaba. Kasano ti agbaling nga napakumbaba? No ti ba nagkitkitam kasi kalaeng tinalaing, awan tinalaing nga sa bali, tangsit dayta. Ti kinapakumbaba, no maapresyar mo, ti kinasaya at ti laing di kabsat mo, at da kinapakumbabam ta, mabigbig mo di laing na. Ngam no ipagarup mo nga si kalapod no, awan ti kinapakumbaba. Kada kita kakabsat mo, ibagam nga si kalak kalainganan, tangsit dayta. Kinasingpet, ikarkarigatan tayo mat, ati kinayagbayag anasingpet. Uray no, agkapkapsot tayo, kinaanos. Kitaan nyo, di pamilya, apa yung adda konflik, apa yung adda riri, apa yung adda innagom, managing bubukod, apa yung adda riri, adda natangtangsit, adda nakayatag pakumbaba. Ngam yun, unag ti pamilya, agpakumbaba, nasayaat. Apay ko na tayo, ang kitaan tayo dahito'y tinasanton a pamilya. Ni Apo Santa Maria, ni Apo San Jose, kini Apo Jesus. Apay awan nga tati konflik kanyada. Handa nga tamo nga nagririri, hamman Malagip yun ni Apo Jesus, idi napanda nakipiasta, 13 years old napanda di templo. Idi agawid da, awan ni, sino na po kaw? Jose, haan? Agkabaw talakayon na iyaw awan. Iso da haan. Haan, idi agawid da, awan ni Apo Jesus, haan? Katalo nga aldaw. Kakunana siguro ni Jose, ay natay anak mo, nejak amo si kaman no, da kay tinagkaabay, talalaki ka, agaabay di jay, templo. Ingka kita unta ka aruba, adagit ka kakabagyan, awan. Talo nga aldaw sino binirbirok da napanda sinuble iya templo. Anya ti kukwaan ni Apo Jesus, subag mat ani Apo Jesus niya. Kita emet dinala pinanunot mga berberoken dang katada amang kadainangan. Da kami data nagmalem nga awangkan aka either sanot wenno ko dati simbep ngeten tadi ka pa imapon ay apo. Ammumon. Kadi ini ni Apo San Jose, talo nga aldaw, di na mo pinanunot. Jiri danag, agdandanag kami ko na ni Maria. Kamakitugtugaw ijay, anya ti kunada, apay mo nga binerbirok da ka permi danag mikin ni amam. Hanyo kadi nga amo nga masapol nga addaak iti balay ni amak kunana. Addaak iti balay ni amak. Naulit na diyang imbaga ni Apo Jesus, idi cleansing of the temple, idi napan na binaot dagiti baka, baliktad na tila misaan, dagiti agso, pinagbalin yung mga tiyandaan ti balay ni amakon, kunana imbali-baliktad na, kayat dan apatayan ta, no ibagam ngamin nga anak na kati Diyos, patayan da ka dagiti Hudyo. Kayso dayjay, kada konflik da.
Na iyaw awan ay na, nagbati, lost in finding ko na pan nakapukaw kin pan nakasarak da mo laeng adda di asisisirib. Kayso nga uray kanyada adda conflict. Conflict is normal. No ag conflict ti ideas ti pamilya, normal la dayta. Tidakes na no pagapaan yon di may sa conflict awan ti mayat nga bumigay ta awan ti kinapakumbaba. Kadaytan dayta ti pagmadyan na. Ipin napilit nga kunana. Anya pa, iti mabilin tayo nga adalin dito na santon a pamilya. Sino ti pamilya tayo? Umuna. Diyan, immediate family, father, mother, children. Extended families. No malfunction di tatang, no daduma, no makitam di ubing ka maditi ugali na, haan nyo ang kagura, haan kay amarurod, maasyan kayo. Taapaya kayat na nga sa uwan, kurang di na igabor, kurang di na ipasagupsup nga adal e unag ti pamilya. No dabas bastos na, no medyo madijay ko na, maasyang kayo apaya kurang di na ited e naggaputi pamilya. Ngam no napnap no ti ayat, dongo panangisakit day nga ubing rumwar itigimong. Isumot ti irwar na. Anya dagiti extended families tayo na siya at no di tatang ka malfunction, wano awan amana, at damot uncle, lolo, wano anyaman. Extended families. Daya pamilya tayo dayay. Kasaludsoden tayo. Reeng, do you love your family? Oh, yeah, nagsakit tanakam na. Hoy, do you love your family? Anya pa sumarunong ang pamilya, kaaruba. Do you love your kaaruba? Nga madin. Dako sa madin ti saritaan. Extended family dayay. Apa yung extended family di mat ti isursuro di pagadalan ka uray na saya at panang patanor mo di pamilya no ti environment ket madi di maapektaran na. Uray saya atem di pamilyam. Ibagayo hangag sa South Dakes amin nga mangag na di kaaruban na ka dinadakes. Haan na nga ta nga maapektaran. Diso nga masapol nga ro gimong, masapol nga matarin mo laeng nga nasaya. At extended family mo ladaya, taka-arubam. Diso garod nga padigwam. Anya piti extended families tayo, trabaho. Di trabaho, working place tayo, familia dayta. Sabagay, adda dagiti lugar nga, awan bibibiyang dadya katrabahuan da, di daman lang mapadigwan ti si dada, uri awan balonan ka, kakaasi ako mitkita, di mo pa ijaya mo nga manganta, no di ka imot met. Extended family da dyan, maapektaran mo laeng. Anya pa dagiti family tayo, dahito simbaan. Extended family da ito nga pagadawan ko mati kinasayaan, pagadawan dahito galad nga kunana, kinapakumbaba, kinaanos, kina manang nga asi. Kano day ta simbaan mo kamadi, no banking data simbaan mo madia, haan ang makatulong, hanga us-usto. Aday may kanyak nga rod, aday mapasama ka medical mission, iyawis yaw, kung aday may sa pastoral leader, sino ti awisin mi apo, dagitay la katoliko, nagasok di lapayag ko, nagkuna nga katoliko, api katoliko lag sakit, amin ang makasapol serbiam. Haan aaputan no isuda ka, isuda mo laeng. Apay nga tuladem ayan na di kina Kristyanom. Apay nga sumurot ka no isursurod da. Apay no isurod nga mo awisan nga agraap gaputah mo kapamatyan, tumulad ka. Good family nga rod dayta, na Kristyanuan a pamilya. Na ibagada nga guraam gaputah mo kapamatyan, hamo tultuladen ata apaya, han nga kasdi ti panursuro na nga rod. Extended family dayta. Kano kas jeti maramid kakabsat, baka kitaan garod dadto nga rod. Kas ano nga agbalin nga nasantuan, dadta nga rod dagiti galad, ikawusyo ti galad ni Kristo. Haantay nga maampon ni Kristo nga umay makikabalay kanya tayo ngam dagiti galad na, no adda ijo uneg ti pamilya. Iso ti kunana nga maawagan a sagrada. Agsalsaludo akman latta, agsalsalutak latta kadagiti pamilya nga kanayon, anda pa'y agabsent no daduma, umay dalata, buo nga makimisa, buo da nga mangan, buo da nga mapanagkararag, kasla, at dalata di paghangak man, kadagita nga pamilya, kada kayo nga pamilya nga, umay dagday dayaw, nasaya at makitam dagi di anak ka,
No daman pagkapsutan ka, adalat ta respeto, adalat ta ayat, kinuray tigimong ka, dayawon da ta pamilya ta makitam nga nasayaat. Dayja ati ko na nga maawagan ang nasantuan a pamilya, awan ti perpekto a pamilya, nga mabalin nga ikarkarigatan nga agbiag ang nasantuan. Awan ti perpekto a pamilya, nga mabalin nga, dayja pamilya tayo, agbalin a pagwadan. Kasi no ti agent na nga rutap na agbalin dayja, alangan nga pabasulam pa ila ni apong mga natay nga nabayagan, pabasulam pa dananang kentatang mga natay nga nabayagan, sino pabasulan tayo na agkurang, jibagi tayo datayo nga kamang ti pamilya. Uray anak ka, mabalin mo pagbalinan, tumulong nga mang pasayat ta pamilya. No kabsat ka, mabalin mo nga tumulong, no agtangtangsit na, mabalin mo mga itid ti kinapakumbaba. No ada imot na, ta sinursuruan na kayo nga imot, kas lakada kayo ang sursuruan nyo madagita apo yung nga imot, gumatang kay ti jeles na kanam ito yan hamuir-irwar dawaten da. Sino nang sursurong agbalin nga imot? Sika. Imbes nga inkaiburay. Gimatang ka naibusan ka agsakit tinakam mo apaya, di nga rodri na ti ubing kamapan mangiburay ngam tinipod mo mat. Kano adda na imot adda managing bubukod, tulungam sursurwam nga agiburay. Kabsat mo nga rod, pamilya mo nga rod. Allah, ulitin tayo kakabsat, awan ti perfect a pamilya. Nga mabalin nga dayta pamilya, agbalin a pagwadan, mabalin nga pagubbogan, tina-Kristyanuan, kentapno ko na tayo sigurado ako, no na ikawus dagiti galad ni Kristo. Nyati ko na ni San Pablo, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, kinaanos. Dayta ti addaan ayat nga pamilya, di pa ila maawagan nga nasantuan, di pa ila maawagan nga sagrado. Kano awang pailaeng dayta kaanun to, sino mga ramid, hanga isuda, sika. Alay kararagan tayo, nagaad-ado ti maririribok a pamilya, nakaad-ado ti maupupay a pamilya, nagado ti agrigrigat a pamilya, han nga agrigrigat iti makan, ngam agrigrigat ti na emotionally, mentally, dagiti anak, gapo ti kinakapsot, dagiti ammakin inna, nagado ti marigrigatan material challenge nga pamilya, agkakabsat nga agkakaawatan, ikararagan tayo. Makastrek ko man ni Apo Isos kadakwada, tano adda ni Apo Isos, ay maawagan nasantuan a pamilya.